Kurana se county ya Nyamira niko bono abamenyi be ward ya Nyamaya iyo gutoka se bunge ya West Mugirango banyarko soke na kuro ebirengereri byabo kubwatakana n'imirubiro y'amagendero iyo gendera tande mana soko enekiwa gukinirwe ebirango bye Kipara se county yo hasebona ba mwakere mbuyamo no governor bwe county yo Mheshimiwa Amos Nyaribo asoko enekiwa gukirania amagendero ne mona yo ye Kipara sebona batebire nigo kibwente gukinirwe ebirango ene kinyana ko bachigo tumeka asege kakerege tambe nigo bego bakwanire getambo kero yo kubekwa makarabati asegati ye Kipara hichabire chigo sareka asoko borwa amakarabati ayo abamenyi abo nigo boino bago keire boige getambo kero ekyo kagenda tego kwanirwa ase chinga kechiga asoyo mokuru ase county ya Nyamira na ne monoro ngorega rwa gusio mu waziri mukuru Fred Matiang'i gutwara eganga yogo chakoriye kergo kyobora ibwense ase batebire nigo bakomwoko bako Njesa marieta ngoro kujeni mokwa kurumiobo village iga miobo twaigure buya sana korore bikaragita byachira ibikaragita bigotolemere para buya sana bono tuigwete motoroseri para konya twachandekire motoroseri para ye buya nande motobekera mara muri bwechinche motobekera ibwe maraba motobekera uri bwechinche gaba nambuya mono gendera korosi chinchera cheito linde togoke sana muna twagokirega. Hii maendeleo yenye inaendelea kwa upanuzi wa barabara na gavana wetu kama akona plani kama hii, si tunapongeza na tunamsupport. Samarieta mboya nguru kwa yorabani kire gavana mbuya mona sengenjo ato nyuira sengenjo yo gutitinya mariga yo mwe musito sirete igase Kipara jeito na enderende nigo twara gusabanga anyaendre ko toigorera kabisa paka mate na nda tutijere kabisa bekene makarabati na no moro mubekwe na ndege ndokende atoinyore esense moya maje na ndage ndokende atoinyore esense moya stima bando bande ndubwati stima nechi basa linjia kwa na chiro chia chinyure elietalia nengoro kuchoni umbati inje ndenete kenyoreke amagendero mbuyando chagenderete Kipara na chichi chego iruko genda ndota getime kono menge obora buoka tota getebunobo amangana Samarieta ngoro Steven Yarasa kuru mokwera na leo ringa matiangyo minto nere na mwake irenga mbiamono ndenge mo support sana atware chinguru chiria una bono twachandikire kurugeria kane tuchandikite buna ono maisa atokongerete Kenya bono rene ngotebanga tiga matiang'i ate nebo kongu usinaje gotokonya 2027 kuru matiang'i nere abwene tukuburie kerweki ntwanjira nite muna bagusi kumwayo support ngongu nende tigatare asaba iri bande mune ntwa bagusina banya turamo togoitaba lakini ase asanda asata atanyora nakurangiria bande toichamo tumubwate tomwekero kimune ntwa ekagorie kekende tonyore generation yitu yakindi. Mimi naitwa David Anthony Ntabo mkaachi wa Gamba. Kama ningewezekana ikuwe ni leo, akuwe ni rais wa leo, kazi ianze kwa sababu saa hii wa Kenya mahali atupo mahali pazuri. Tuko na wasiwasi sana kwa uchumi yenye inaendelea kutovika. Tukifanya biashara hakuna kitu unapata. Kazi ni kukaa kutoka asubuhi mpaka jioni, watoto kwa mashule wanataka pesa. So Matiang'i achitokeze, tuko nyuma yake kama Wakisii na